Onda yelwayelwa komuhona gwetu. Oshili? Ee, andi galuka nokuli tuye tu celebrate. Omolwashike oye ena okuyelwayelwa? Ta yelwayelwa ngaye itandi yelwayelwa. Tandi fekele kutya opena sha pokati kawo nomuhona. Ndele ngaye itandi mwena ye. Ethimbo lyokuninga sha. Ta kutha po uuwanawa mbu wali wuna okukala wandje. Ondi mu tonde molwa oshinima shoka. Ondumbo otayi ku shunitha monima. Galikanena ombepo ndjika yondumbo. Tate Kalunga, otandi nyengwa kondumbo. Aluhe ondi uvite nayi ngele tandi mono ookahewa kandje mboka inaya itula mo moohapu dhoye taya sindana moonkalamwenyo dhawo, omanga ngame tandi nyengwa. Inandi hala okukala ndi li ngaaka, oshoka ohapu yoye oya ti mboka ye na ondumbo oyo oye li muuyuni. Kutha mo ondumbo meni lyomutima gwandje, opo ndi hulithe po okukala nda fa omuntu gowala. Kwathela ndje ndi kale onga okanona kaTate Kalunga ka valululwa. Longa ndje okupandula aantu ooyakwetu.